Chi saˆ i ve a cawˬ la naˍ chi na nyi chi teˇ maˬ kehˉ ciˉ i ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo bon maˍ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ haˉ hpawˇ hk'oˆ lo caꞈ ce-a tehꞈ te piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ venˇ chi awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ g'aꞈ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇ chi htaꞈ haˉ hpawˇ hk'oˆ lo te taˍ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, hk'aw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh tawˇ yaw piˇ taˉ ve venˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh venˇ chi hk'aw lo uiˍ la ve yoˬ. Venˇ chi awˬ hk'aw lo Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve yehˬ, Holy House cawˬ leh, yehˬ chi awˬ hk'oˆ lo Latin bon yehˬ, Latin Church htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2012 hk'awꞈ, February ha pa 15 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ yawˇ ve chehˇ kuiˬ yehˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'oˆ lo bon yehˬ lonˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˉ hkiˆ te ve awˬ hk'aw lo paˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve bon ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Kaˍnaˆ hk'aˆ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Kaˍnaˆ hk'aˆ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ anˇ tuˬ te taˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te kuiˬ Kaˍnaˆ hk'aˆ lo bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hoꞈ ha tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ le le lo gaˬ la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Kaˍnaˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ gaˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ toˆ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Laꞈ k'awꞈ toˆ peuˬ k'o, Kaˍnaˆ hk'aˆ lo te taˍ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ taw piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'aw chi lehˬ, Taˍbawˇraˆ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ ha pa kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'awꞈ nawˉ hpawˇ 11 laˇ vuiˇ kuiˬ lo cawˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo 1843 peˍ mvuh ve yoˬ. Awˬ ti chi lehˬ, 89 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 12 leh, Yeˍraˍmiˆ ka naˉ uiˍ 46 ka naˉ 18 htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Baˍrehˆ lehˬ, jawˇmawˇ Siˉsaˍraˆ htaꞈ maˇ bawˆ daꞈ sheˍ htaˇ, deh taˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aw chi awˬ hk'oˆ lo bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te teh taˍ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh chi teˇ chi teˇ ti chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ k'oˍ pui hk'oˆ taˆ la leh awˬ hoꞈ ha pa leh awˬ hk'e, Eˇliˇyaꞈ leh Moˉseˍ htaꞈ mawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, hk'awꞈ pui chi teˇ shiˍ lo taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hoꞈ ha pa k'ai leh, teˇ g'aˇ le geh cawˬ ve, haꞈ kaˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Chi kaꞈ chi teˇ ti awˬ hk'aw lo g'uiˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, paw liꞈ ciˉ meˍ meh le taw laˇ ve Awˬ veˆ veˆ taˍ ve suhˉ veˆ chi lehˬ, Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ ve heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ yaꞈ veˆ hpehꞈ ve yoˬ. LBC awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ g'uiˬ pfuhˍ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo 15 pawˆ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ti chi lehˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ bon kanˉ te kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh Yawˇdanˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ lehˬ, peˍ 15,000 peˍ mvuh ve a ngeu hk'aw awˬ hkuiˉ peuˬ lo tanˬ te yaꞈ la leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo loꞈ-e taˍ ve yoˬ.